Saudara-saudara jamaah tahlilan yang tiang hormati dan muliakan, wabil khusus dane-dane para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, singkatnya bapak-bapak, saudara-saudara jamaah tahlilan yang dirahmati Allah. Sebagai umat yang pandai bersyukur, sudah sepantasnya kita untuk tidak jemu-jemu, tidak bosan-bosan, dan tidak putus-putusnya untuk memanjatkan rasa puja puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Lembe dalam kesempatan malam saq mangkin niki, pelungguh tiang selaput pulih rauh hadir di tempat yang mubarak ini dalam rangka kita sama-sama untuk mendekatkan diri kita kepada Allah dengan sedekat-dekatnya, di dalam mencari ridhonya, sekaligus di dalam menjalani sisa-sisa umur pelungguh tiang sakaring sekediq dengan menghadiri acara tahlilan malam ketujuh atas meninggalnya, wafatnya almarhum Sumardi. Alhamdulillah, pelungguh tiang selaput pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang tiang muliakan, tiang hormati, ndeq terase mangkin malam kepituq elintan saq meninggal almarhum Bapak Sumardi. Proses pembusukan awak, lamun wah tame juk dalam kubur, lamun wah bepisah awak sang kace nyawe niki, proses pembusukan. Lamun telu malam tame kubur niki, bapak-bapak, saudara-saudara, wah engkah tetanduq isiq keluarge ente. Wah baq niki dan mun wah telu malam tame kubur. Lamun lime malam tame kubur niki, selapuq loang di dalam awak ente. Saq 12 loang saq araq di dalam awak niki langan tesebulang daraq becampur nas saq bais mebenguq ambun. Lamun wah pituq malam betame tanaq, niki ndeqn bine maraq ruen timun saq toaq tedait siq jelo. Inten beteq-beteq langsung. Lamun wah siwaq malam betame tanaq, niki tekuih langsung siq kubur. Ya Bani Adam, ana baitud dudi, unin kubur senu. He manusie, aku tebalin tengeru, limpan, ulah, gayas, longe, olet. Isit niki umah olet. Tolang tumah tanaq. Nyawe tumah malaikat Munkar, malaikat Nakir. Mu ape yaq sombongang jari manusie? Mu mangkin manusie leq bawon dunie becat gati sombong. Ndeqn bau gagahan sekediq sombong. Ndeqn bau sugihan sekediq sombong. Barun bedoe due mobil, wah engkah tao besesasak. Sombong manusie. Berembe-rembe kegagah, kekenges, kesugih, kelueq pangkat, terjadi manusie, jabatan apapun namanya. Lamun wah siwaq malam betame tanaq, ndeq buru ndeq loas lebur. Awak niki isit umah olet, tolang tumah tanaq, nyawe tumah malaikat Munkar, malaikat Nakir. Mun besermin Abu Bakar, nangis Abu Bakar demen tecerita ruen keberadaan manusie lamun wah tame juk dalam tanaq. Ie pun bemanik Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai-sai leq dalam aten seno araq maraq teres kebeleq sombong. Araq bedoen sipat sombong maraq teres. Apalagi ne maraq enggem. Sai-sai bedoe sipat sombong leq dalem ate maraq teres, ndeq naq tekican ambun surge siq Allah Taala. Ambun ndeq tebeng. Apalagi ente tame. Sengaq sombong niki salah satu pakaian Allah. Mun enggaq-enggaq kanggo pasang sipat sombong seno hanyalah Allah. Lamun manusie mele bedoe sipat sombong, berarti melen tepadaq diriq kance Neneq. Ie pun ndeq bau tampunang dose dengan saq bedoe ate sombong. Untuk itu, Bapak Ibu Saudara-saudara yang saya muliakan, saya hormati, mari kita tanam sedalam-dalamnya saq teparan aran sipat sombong, takabur, riaq, ujub, sum'ah. Ie sarat sebapen iblis, setan tesugulang siq Allah Taala dalem surge. Kemben? Aba wastakbar. Karena enggan menghormati Nabi Adam dan merasa lebih tinggi derajatnya dari Nabi Adam. Wastakbar, sombong. Lamun taq inget ruen proses, baik proses kejadian pelungguh tiang selaku manusia, maupun proses pembusukan pelungguh tiang waktu kita masuk ke liang lahat, maraq-maraq teres ndeq taq bani pasang sipat sombong. Lamun taq taun kejadian pelungguh tiang. Nggih. Nah, ie awinan niki araq tadi anget isiq dengan toaq laeq. Pengadeq-adeq dengan ulama, dengan-dengan alim saq laeq. Setiap pelungguh tiang meninggal dunie, araq teparan aran nelung, araq aran mitu, araq aran nyiwaq, araq aran metang dase, araq aran nyatus. Mangkin araq entu peraye saq ndeqn gemes aran araqang aran zikir leq balen dengan mati. Bid'ah itu nie. Nggih. Nelung, mitu, nyiwaq itu bid'ah, talqin bid'ah, zikir bid'ah, bedoa ketime bid'ah. Niki selapuq mun bid'ahang. Sementara entan tesaq pelungguh tiang ngaraq-arang mitu, nyiwaq, metang dase, niki ada sejarah yang diambil oleh orang alim, nggih, ulama-ulama kita terdahulu mengambil dari Al-Quran dan hadis. Jadi Bapak Ibu Saudara-saudara yang saya muliakan, saya hormati. Demen wah besermin Abu Bakar, "Ya Rasulullah, apakah ndeq naraq entan? Apakah ndeq naraq doe? Apakah ndeq naraq syarat? Apakah ndaraq amal-amalan yaq bace adeq saq ndeq gamaq lebur awak to dalem kubur?" Bemanik Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "من صلى صلاة مع الجماعة وجلس في حلقة العلم وسمع كلام الله وعمل به أعطاه الله تعالى ستة أشياء." Sai-sai mele sembahyang berjamaah, hingga sembahyang berjamaah mun boyaq pengajian, boyaq majelis-majelis ilmu, majelis-majelis taklim. Mun endeng pengajian, simaq basen tuan guru, bontul dalem semangat, amalang isi pengajian. أعطاه الله تعالى ستة أشياء, manik Rasul. Maka dengan seno, ie tekican enem kemuliaan siq Deside Allah Taala. Leq bawon dunie ie terimaq, leq dalem kubur ie ndait, apalagi lemaq leq akhirat. Napi ie ndait leq dalem kubur? يرفع الله عذاب القبر, manik Rasulullah. Akan dibebaskan dari siksa azab kubur, akan dipelihara jasadnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang ringan, memang becat tetucap. Sembahyang berjamaah, melinggih leq pengajian, endeng pengajian, amalang isi pengajian, memang becat tetucap, bapak-bapak, saudara-saudara. Tetapi dalam pelaksanaannya itu luar biasa sulitnya. Ambil contoh, sembahyang berjamaah, manik Rasul. من صلى صلاة مع الجماعة. Anu sekat sulit dalam sembahyang berjamaah. Lombok terkenal Pulau Seribu Masjid. Siq lueq masjid leq Lombok. Kadang-kadang sekediq 27 masjid. Iya. Musolah-solah, mu betingkat, bekeramik doang endah. Laguq kadang-kadang saq sekeq masjid lueqan tekanan kance dengan saq berjamaah sembahyang subuh. Wah, tiang sekali tundan ceramah. Juk niki Lombok Timur. Baruq doang, wah, pire menyilaq maulid. Wah, 43 dateng menyilaq maulid niki, ya. Piran waktu undang ceramah di Lombok Timur. Ndeq dateng, ndeqman dateng taoq saya ceramah niki. Kedait siq ngebang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Pak sopir, entelah dia sembahyang berjamaah, undang kena sopir niki. Nggih. Tepentun tiang, tame juk masjid, anu sepi sowong masjid senu. Ya, mbe to dengan ngebang, ngoneq ke bae Bapak. Sengaq kaset ngebang ke solah suare, maraq Abul Madinah. Teleq jejelo kendeq naraq. Butun masjid lain kendeq naraq. Muk makak-makak nedok leq lawang gudang, mutu dalem gudang ton ngebang sambilan tindoq enten ngebang. Tindoq enten ngebang apa? Muk tokol terus, "La ilaha illallah," ni. Bapak oleh mun tindoq kecungkar terus. Kembeq tindoq enten ngebang, kene. Sambil sang rimuk-rimuk, Bapak. Enggi, bermita tak ngebang, niki jande naraq dengan niki berjamaah. Bejubah entak ngebang, wah. Nih, berjas, wah. Nih, colo, nah, kandang daya, "Hayya 'alas shalah." Jamaq beceririt ngerokok leq baun berugan. Lauq lait malik, "Hayya 'alal falah." Ya kan ketungkulan kocok maku. Subhanallah. Lamun taendeng manik Rasulullah, saran sembahyang berjamaah niki terutama lebih-lebih pelungguh tiang saq laki. Lain leq zaman Rasulullah, Bapak. Nggih. Araq dengan naparan niki bute. "Ya Rasulullah, tiang niki anu bute, kan ndeq tao liti berjamaah sembahyang, mase ndeq naraq keringanan dalem hukum?" "Oh, kanggo kamu sembahyang tu bale," manik Rasulullah, "mun bute." Alhamdulillah, unin. Menulik. Baruq saq pentun nae nentu leq undak masjid. Nggih. "Oh, Bapak, ta'al, ta'al," manik Rasul. Ini masuk tulak, tulak, tulak. Mun tulak. "Araq napi ya Rasul?" "Mem dengah uni dengan ngebang leq bale," manik Rasul. "Oh, anu jelas suare anu, rapet leq masjid leq bale." "Oh, lamun dengah suare dengan ngebang leq bale, jaq wajib pemberjamaah sembahyang." "Laguq berembe kentan ya Rasulullah anu bute?" Lalu boyaq dengan, gaji dengan khusus jari dende nemu. Ha, gaji dengan senu khusus, ya jari dende lalu berjamaah sembahyang. Mun ndeq tao gaji bilang jelo, sekali seminggu tan gaji. Mun ndeq tao gaji sekali seminggu, sekali sebulan. Laguq ndaraq no kepeng sikap begaji tiang paling miskin niki leq gubuk, ya Rasulullah. Kadang-kadang mangan sejelo ndeq sejelo. Ngoyo ndaraq sikap gaji manusie malik segala lo, berupaq ya dengan dende nang masjid. Oh, lamun meno jaq, boyaq tetali. Potong tali sesekeq, geteng leq tekan bale. Potong sesekeq nu malik, geteng leq tekan masjid. Namun to langan bedurus. Subhanallah, niki sirang kepenting dalam sembahyang berjamaah. Tidak. Laguq subhanallah, timaq agol Madinah, suare tangebang mangkin. Piaq-piaq diriq gedok. Piaq-piaq diriq ndeq dengah. Apalagi sembahyang subuh malik. Nggih. As-salatu khairum minan naum. Sembahyang lebih solah kati tindoq. Mu iye to nentun tendih. Iye to nentun abot, kata. Iye to mele kerisaq kaing. Iye to mele sosok-sosok ime jok impung batur. Apalagi musim tendih mangkin. Nah, lueq gati tantangan, Bapak Ibu. Ini untuk melaksanakan salat berjamaah. Salatur rajul ma'al jamaah khairun min salatil fazzi bi arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan, manik Rasulullah. Sembahyang sopoq dengan secara berjamaah. Solahan sesekali berjamaah ketimbang sembahyang leq dalem bale 40 taun. Niki. Nah, salatul nabi ki, as-salatul jamaah, sembahyang berjamaah. Manik Rasul sabaru, saya sembahyang berjamaah. Kemudian, jalasa fi halaqatil ilmi. Man shalla sholata ma'al jamaah wa jalasa fi halaqatil ilmi. Kemudian melinggih tokol leq sopoq majelis ilmu. Manik Rasul, Bapak Ibu, taoq saq paling solah tamaq tokol leq bawun dunie araq due. Muq girang-girang tokol leq due taoq seno. Tenaq bai baloq tokol leq due taoq.